بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Биз бюгюн 14-чю дерсдебизде, Аллах айтса, Фикъху Сиратун Набавия деген китапда шейх Мухаммад Саид Рамадан аль-Бутини китабындан ала турабыз, Аллах айтса. Кетген дерсде Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны Таифге хиджрасыны юсюнден сёлешген эдик. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам Таифге барып, Таифде Файгъамбар алейхиссалату уассаламны къалай къаршылагъанлары, аллына къалай чыкъгъанлары, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны ургъанлары, тюйгенлери, аман айтханлары. Сора Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам къайта келип, Аддасха тюбегени, ол мушриклени бачхаларыны къыйырында Аддасха тюбегени, Аллаху Тагъала бир кесек заманчыкъны ичинде Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам Аддас бла ушакъ этгенде, Аддас джюрегине иман кирип, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа мыллык атып, башын да, къолларын да, аякъларын да уппа этип, дейди. Аны барын этгени магъанасы, ол миллетни Файгъамбар алейхиссаламгъа джетдирген ауурлугъун, былай кесинден немеча, разылыкъча да, миллетни алай кесин ушагъыусуз хылымы джюрютгенлерин эм азында къонакъ этди Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам алагъа. Сора алай этгенден сора Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам иннети бла Аллахны джолуна чыкъгъаны, иннетин Аллах Тагъала бош къоймагъанлай, Таифдегиле тюзелмеген эселе да, аны къолунда Аддасны динге киргени, сора андан сора Меккагъа къайтыргъа джинлени келгенлери Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам бла джинле ушакъ этип, эм сагъат анга келдик биз, бир къауум айтханла, Файгъамбар алейхиссалам кёрмеген джинлени, дейди. Бир къауум айтханла, кёрген, дейди. Аны ким айтханы, эм да къайсыныкъы кючлюрек болгъаны, сёзде аланы юсюнде, Аллах айтса, бусагъат сёлеширикбиз. Джангыз былайда ол хапарны аллына къайтсакъ, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны дуасы, Аллахдан тилек тилейди: «Аллах Тагъала, сеннге тарыгъама кесими къарыусузлугъуму, сёзюмю булагъа джетдиралмагъанымы, аланы кёзлеринде учуз кёрюннгеними, бу сенден ачыу тюл эсе, мен аны джукъгъа санамайма», — дейди да Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Сора былайда сорула, хаман айтама да, бизни ислам, бизге, адам баласына ислам дин келгенден башлап, бюгюннге дери ислам бла кюрешилгенлей турады. Исламны джукълатыргъа излегенлей. Сагъышлары, энди джукълатдыкъ деп тургъанлыкъларына, башха бир джерден уянып келген этеди. Анга юлгю да, ма, кесибизде алгъын коммунистлени заманында, энди дин къуруду деп тургъанлыкъларына, ол къуруду дегенлей къурудула, аны ызындан джангыдан дин ызына ёсюп, джангыдан джашнап, алай барып турады, Аллах айтса. Нек десенг, Аллахны диниди бу. Адам, бир адамдан келген зат болса, бу эртде тохтарыкъ эди. Нек десенг, Файгъамбар алейхиссалам заман, Файгъамбар алейхиссалам ауушур кёзюулеринде она ётюрюкчю файгъамбарла чыкъгъан экенле. Ала Мусайлиматул Каззаб, ол бири да Асвадул Анзи, аллай кибикле чыгъа баргъанла. Файгъамбар алейхиссалату уассалам да кесини хадисинде айтхан этеди. Ахыр заман боллукъ тюлдю, дейди, 30 даджал чыкъгъынчын деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Даджал деген не затды? Даджал деген ётюрюкчю, амма кесини ётюрюгю бла адамланы алджашдыргъаннга айтылынады. Кими айтырыкъды, мен Аллахма дерикди, бир даджал, ахыр даджал, ол биз билген. Бир къауумлары кеслерин, «وكلهم يدعي النبوة», дейди. Барысы да файгъамбарбыз деп айтырыкъла деген. Ол 30 адам, дейди, биз файгъамбарбыз деп алай айтырыкъла деген. Ол адамла чыгъа да келе, аланы атларын хазна биз тарихге джетсек айтабыз, ансы адам сёзде, адам арасында сёлешиннген атла тюлле. Ол себепден Файгъамбар алейхиссалату уассалам тилек тилейди. Бир къауумла былайда не дейле? Файгъамбар алейхиссалату уассалам нек тарыкъгъанды дейле Аллахха. Ибрахим алейхиссалату уассалам, дейди, юлгюге. Ибрахим алейхиссалату уассаламны отха атхан сагъатларында. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде келеди бу. Ибрахим алейхиссалату уассаламны отха атарларыны аллы бла Джибрил алейхиссалату уассалам келеди, дейди. Ибрахим алейхиссалату уассаламгъа айтхан этеди: «Менден джукъ болушлукъ керекмиди сеннге?» — дейди. «Менден джукъ болушлукъ керекмиди?» — дейди. Джибрил алейхиссалату уассалам айтады. Джибрил алейхиссалату уассаламны Аллах Тагъала Къуранда къалай сыфатлайды? «ذو قوة عند ذي العرش مكين», — дейди да. Уллу къууаты болгъан мёлекди, дейди. Кючлю къарыуу барды, дейди. Эм да Аршда да, дейди, уллу орну барды, дейди, аны. Арш деген магъанасы Аллахны аллында сыйы барды, дейди, Джибрил алейхиссалату уассаламны. Сора Ибрахим алейхиссалату уассаламгъа менден джукъ болушлукъ керекмиди дегенде, не дейди Ибрахим алейхиссалату уассалам? «أما إليك فلا», дейди. Амма сеннге, дейди, джокъду кереклим, дейди, сенден джукъ деген. Сенден джукъ кереклим джокъду деген Ибрахим алейхиссалату уассалам. Биз къалай ангыларгъа боллукъбуз, эм да бир-бирине къалай байларгъа боллукъбуз бу эки хапарны? Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам Аллахха тарыкъгъан этеди, дейди. Ибрахим алейхиссалату уассалам, Джибрил алейхиссалату уассалам келгенде да, «أما إليك فلا», дейди. Сеннге, дейди, джокъду кереклим деб алай айтады. Былайда ангылагъыз, джамагъат. Дуа эки тюрлю халда болады. Бири тилде тазаллюл, кесинги энгишге тутуб Аллахны аллында, убудията уа тазаллюл. Къул болгъанынгы Аллахны аллында чертиб, къул деген неди магъанасы? Аллах сеннге берген затха разы болгъанынг. Къул деген магъанасы олду. Аллах сеннге бергеннге разы болгъанынг, анга камалюл убудия дейле. Къуллугъунг, Аллахха къуллугъунгу толулугъу, Аллахны берген затына разы эсенг, дейди. Экинчиси, кесинги къарыусузлугъунгу, зат сени къолунгдан келмейин, хар зат да Аллахдан болгъанын чертиб, кесинги къарыусузлугъунгу Аллахха тарыкъсанг, анга да не дейле? Мунга да тазаллюл. Аллахны аллында кесинги энгишге тутуб, Аллахны къудретине таянаса, олду магъанасы. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламда ол да, ол да болгъан, экиси да. Экинчи магъанасы не затды? Кесинги къулча, Аллахны къулуча кесинги ийнаныб, къабыл этиб, Аллахха разы болуб, экинчиси, дейди, тилегинги джюрекде къояса, дейди. Аууз бла айтмагъанлай, джюрекде къалады, дейди ол. Ибрахим алейхиссалату уассалам Аллахны аллында, Аллаху Тааланы буйругъуна тюртюлгенде, сынамына, отха атыла тебрегенди да. Ол сагъатда не дегенди Ибрахим алейхиссалату уассалам? Не сюйсенг, аны эт, эй Аллах, мен чыдарыкъма, деб айтмагъанды да. Ол халда Ибрахим алейхиссалату уассалам Аллахдан башха кишиге байланмагъанын кёргюзтген. Даже Джибрил алейхиссалам келсе да, болушлукъну Аллахдан излегенди. Болушлукъ Аллахдан деген. Аллахдан келсин, бу неди? Мунга камалют таухид дейле. Таухидни башы неди? Хар нени да Аллахдан кёргенинг. Бир Аллахдан. Экиси да этилинеди. Ол Файгъамбар алейхиссалату уассалам этгени да, ол да тюздю. Анга тюз деб айтыргъа, Аллах сакъласын. Тюзню тюзюдю ол. Эм башыды. Файгъамбар алейхиссалам кеси Аллахны къулуча къабыл этиб, Аллахны берген затына разы болуб, сора кесини къарыусузлугъун Аллахха тарыкъгъан этген. Ибрахим алейхиссалату уассалам да Аллахны къулуча къабыл этиб кесин, Аллахны берген затына разы болуб, сора тарыгъымын джюрегинде къойгъанды. Бири тили бла айтханды, ол бири джюрегинде айтханды. Сёз ючюн, Фудайл ибн Айядны эсибизге тюшюрсек, Фудайл ибн Айяд радияллаху анху алгъын былай тюз джолда бармагъанды, айтыргъа. Тюз джолда десенг да, динде тургъанды, амма былай гюнах ишлеге къатышхан этген. Кескин айтсакъ, былай адамланы хакъларын сыйыргъан, паш этген алай затлары болгъан экен. Амма таубагъа къайтханда, дейди, Аллахны разылыгъы анга болсун, Фудайл ибн Айяд Каабаны аллына келеди да, дейди, бир джанында биреулен: «Я Аллах, я Аллах», — деб, былай къолларын да джайыб тилеген этеди. Ол бир джанындагъы да: «Я Аллах», — деб, ол тилеген этеди Аллахдан. Сора Фудайл да таяныб, дейди, къолун былай джаягъына салыб турады, дейди. Мыдах болуб, дейди. Бети да мыдах болуб, и бир сёз айтмайды, дейди, аузундан. Сора мыдах болуб, былай Каабагъа къараб турады, дейди, радияллаху анху. Сора немени, саъйни заманы джетгенде, Сафа бла Марваны арасында чабаргъа. Сол алайгъа чыгъады да, дейди, ол миллет: «Я Аллах, кеч, алайда этген дуа къабылды», — дейди да. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам Каабаны аллында да, саъйде да этилген дуала къабылды, дейди. Сора алай айтады, дейди: «Я Аллах, я хаджлата, эй, мени уялмагъымы учу-къыйыры джокъду, — дейди, — я Аллах. Я Аллах, алай уялама мен сенден», — дегенди да, этиб айланнган затларына. «Я Аллах, алай уялама, сен мени кечсенг да», — дегенди. «Ол этген аманлыкъларым ичиме сыйынмайды, — дейди, — сени аллынгда этгенлерим, — дейди. — Уялмайын, сенден къалай эталгъанма мен бу затланы, — дейди. — Я Аллах, алай уялама мен сенден», — деген. Къара, биреулен кечмек тилейди, бири алай дейди, бири былай дейди. Муну да джюрегиндеги не болгъанды? Аллахдан уялгъаны. Кимни уяты джокъ эсе, не сюйсе этсин дегенди да Аллах Тааланы келечиси. Кимни уяты джокъ эсе, иманы да джокъду деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Ол себебден ол да бир тюрлю бир халыды. Бир къауум халлада аллай хал болады, сёз айтырынг да келмейди. Сени джюрегинг айтады сени орнунга. Къыйналгъанын да, уялгъанын да, сокъураннганын да, кеси Аллахны аллында этген ишлерин кесини ичине сыйындыралмагъанлыгъы да, бунга сёз керек болмайды. Сёз керек болмагъанлай, джюрекде айтхан этеди. Ол себебден Ибрахим алейхиссалату уассалам Аллахдан тилеген сагъатда кесини халында тилегенди, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам да Аллахдан тилеген сагъатда кесини халында тилеген. Эки хал да махтаулу халла Аллахны аллында. Тамбласында соруу сорулмазча. Ибрахим тарыкъмайын, Мухаммад алейхиссалам нек тарыкъгъан деген, былай, ол иман, исламгъа къаршы неме салыргъа, заран салыргъа излеген адамла былай соруучукъланы арада атып туралла. Экинчиси, джинлени юсюнден. Бизде хапарда айтхан эдик, кетген дерсде джинлени юсюнден башлагъан эдик да сёзню. Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа джинле келгенлерин. Джинле келгенле, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламдан билимни юренирге. Аны сёзюн башлагъан эдик. Адам баласы кёрмеген затына ийнанмагъан къылыгъы бар, сёз ючюн. Адам затны кёрсе, бегирек ийнанады. Кёрмесе, ишекли болады. Ангылайды да, сёз ючюн. Амма джинлени юсюнде биз, джамагъат, кёрмейме да, ийнанмайма дерге эркинлигибиз джокъду. Нек десенг, Къуранда кёп джерледе, даже сураны атын да атагъанды Аллах Тагъала джин деп. Сора Аллах Тагъала кёп тюрлю джерледе джинни ким болгъанын, неден джаратылгъанын, не этип айланнганларын, исламгъа дери не болгъанларын, исламдан сора къаллайла болгъанларын Аллах Тагъала кёп джерде, кёп джерде хапарларын айтхан этеди. Аланы биринде «وخلقنا الإنسان من صلصال كالفخار وخلقنا الجان من مارج من نار», дейди да. Мен, дейди, адамны топуракъдан, дейди, суу къатышхан топуракъдан джаратханма, дейди. Ол джинни да, дейди, къызгъан отдан джаратханма, дейди Аллах Тагъала. Иблис да, Аллахны налаты анга болсун, Аллах Тагъала нек сежда этмейсе деп соргъанда, не дейди? «خلقتني من نار وخلقته من طين», дейди да. Сен аны, мени отдан джаратханса, аны да, дейди, топуракъдан джаратханса, дейди. Айтыргъа, топуракъны отдан эсе учуз кёрюп, алай айтады. Аны айтхан сёзю магъанасы не барады? Джинлени юсюнден Аллах Тагъала кёп зат айтады Къуранда. Ол себепден Аллах Тагъаланы айтхан аятларына бир затха ийнанмай къалгъан ол муслиманнга саналмайды. Биреулен джинле джокъдула деп айта эсе, джокъду деген исламдан чыкъгъан этеди, джамагъат. Мынга эс бёлюрге керекди. Биреулен ол иманда болуп, ол ышанымда болуп ёлюп къалгъаны болса, ол адамгъа кяфырны хукмусу къалай эсе алай болады, дейди. Не джаназы къылынмайды, не муслиман къабырлада асыралмайды, дейди, ол адам. Ол себепден быллай сёзлени айтхан сагъатда адам сёзюне бир кесек тилине ие болуп, алай сёлеширге керекди. Аллах Тагъала Къуранда айта эсе, джинле барла деп. Хапарларын да айтады да, «إنا كنا نقعد مقاعد للسمع ومن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا». Биз, дейди, алгъын олтуруп тынгылагъан эте эдик, дейди, мёлеклени айтхан затларына, дейди. Джинле хапар айталла. Джинлени сёзлери бла Аллах Тагъала Къуранда хапар айтады. Биз, дейди, мёлеклени айтхан сёзлерине тынгылай эдик да, дейди. Сора билгичлеге келтирип, аны айтхан эте эдиле, дейди. Амма бусагъатда тынгыларгъа излесек, дейди, от кёсеуле табабыз деп, алай айтады. От кёсеуле тынгылады бизге, дейди. Айтыргъа, тынгылаялмайбыз, дейди, мёлеклени айтхан хапарларына, сёзлерине тынгылаялмайбыз, дейди. Аллах Тагъала Къуранда да айтады: «وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن». Биз сеннге, дейди, бёлек джинлени джибергенбиз, дейди, сеннге, Къураннга тынгылар ючюн, дейди Аллах Тагъала. То есть Аллах Тагъала Къуранда кёп джерде джинлени юсюнден хапар айтады. Сора джинле джокъду деп айтыргъа бизни эркинлигибиз джокъду. Муслиман адам джин джокъду десе, динден чыгъады, джамагъат. Анга эс бёлюрге керек. Нек чыгъады? Нек десенг, Къуранда айтылгъан затха ийнанмагъаны ючюн. Къуранда бир аятына ийнанмагъан муслиман муслиманнга саналмайды. Къуранны болгъан аятына да ийнанып, бир аятха ийнанмай къалсанг, муслиманнга саналмайса. Ол себепден былайда да Къуран аятлада айтылгъаны джинлени юсюнден кёп затла айтылынады. Муну юсюнден джинле Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа келгенини юсюнден Ибн Исхакъ да, эм да Ибн Хишам да аны сиратындан алып, кеслерини хапарларында, аны кибик Бухари да, Муслим да джинлени юсюнден Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа келгенин хапарын айтхан сагъатда бир-бирлерине ушашыракъ хапарлары бар. Алай болгъанлыкъгъа, имам Бухариде, Аллахны разылыгъы анга болсун, анга бусагъат ол хадисни аллыкъбыз, Аллах айтса, Бухариде Файгъамбар алейхиссалату уассалам джинлеге тюбегенди деп алай айтады. Айтханы да кимден келеди? Абдуллах ибн Масъуддан келеди. Амма Муслимде, имам Муслимде Файгъамбар алейхиссалату уассалам джинлеге тюбемегенди, дейди. Джинлени кёрмеген, сёлешмегенди. Алай а, дейди. Ол да келеди, Абдуллах ибн Аббасдан келеди хадис. Амма Ибн Исхакъ, радияллаху анху, экисинден эсе кескинирек хапар айтхан. Тарихинде, сирасында, анда Файгъамбар алейхиссалату уассалам джинлеге тюбегени да, къалай тюбегени да, къачан тюбегени да хапарын айтхан этеди. Бу хапаргъа кирибизни алып, Аллах айтса, тамбласында Бухари былай айтады да, Муслим былай айтады да, эки хадис бир-бирине къаршы нек барады деп сорулмазча, муну да ачыкъларгъа керек болады. Энди ибн дегеним да аль-Бухари, رواه البخاري بسند عن ابن عباس. Ибн Аббасдан келген иснады бла алай айтады дейди. أنه انطلق طائفة من أصحابه عامدين إلى سوق عكاظ. Файгъамбар алейхиссалату уассалам, дейди, асхаблары бла Сукъул Укказгъа бара тургъанлай, وقد حيل بين الشياطين وبين خبر السماء. Ол кёзюуде, дейди, шайтанла бла кёкдеги хапарланы арасы кесилген этеди, дейди. Айтыргъа, шайтанла кёкге чыгъалмайла, дейди. Биринчи кёкден ары чыгъалмайла, дейди. وأرسلت عليهم الشهب. Алагъа да, дейди, от кёсеуле атылынып, дейди, шайтанланы къыстагъан этелле, дейди, кёкден. فرجعت الشياطين فقالوا. Сора шайтанла къайталла да алай айталла, дейди. ما لكم قد حيل بيننا وبين خبر السماء وأرسلت علينا الشهب. Не болгъанды, дейди, не затды бу, не бола турады, дейди. Кёк бла бизни арабыз кесилди дегенди. Ары чыгъабыз десек, бизге от кёсеуле атылалла деп алай айтады, дейди. قال ما حال بينكم وبين خبر السماء إلا ما حدث فاضربوا مشارق الأرض ومغاربها فانظروا ما هذا الأمر الذي حدث. Бир зат болмай мадар джокъду деген. Не эсе бир зат болгъанды, дейди. Кёк бла сизни арагъызны кесген, дейди. Джерде джайылыгъыз бла кюн чыкъгъан бла кюн батханны арасында себеплеге къарагъыз, дейди. Неди муну этдирген деп алай айталла, дейди. Айтыргъа, джерде бир зат болгъанды, дейди. Аллай зат болгъанды, дейди, бизге кёкню джапдыргъанды, дейди. Аллах Тагъала Файгъамбар алейхиссалам джибергенде, джинлени кёкге чыкъгъанла тохтагъан экен. Сора айтадыла: فانطلقوا ما حدث. فانطلقوا فضربوا مشارق الأرض ومغاربها ينظرون ما هذا الأمر الذي حال بينهم وبين خبر السماء. Сора джайылалла, дейди, кюн чыкъгъан бла кюн батханны арасында, дейди. Билирча, не болгъанды, дейди, кёк бла быланы арасын кесген зат, дейди. قال فانطلق الذين توجهوا نحو تهامة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بالنخلة وهو عامد إلى سوق عكاظ. Сора бир къауум джинле, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам Сукъул Укказгъа бара тургъанлай, Нахлада, алайда Файгъамбар алейхиссалату уассалам кёрген этелле была, дейди. وهو يصلي بأصحابه صلاة الفجر. Файгъамбар алейхиссалам ол кюн алайда эртден намазны къыла тура эди, дейди. Сахабала бла бирге, дейди. فلما سمعوا القرآن تسمعوا له. Къуран окъулгъанын эшитгенде, къулакъ ийип тынгылагъан этдиле, дейди, джинле. Нек десенг, ол кюннге дери аллай зат эшитмегенле была. Сора къулакъ ийип тынгылагъан этелле, дейди. فقالوا هذا الذي حال بينكم وبين خبر السماء. Ха, ма буду, дейди. Кёк бла сизни арагъызны кесген зат ма бу болгъанды, дейди. Ма бусагъатда эшитген затыгъыз, дейди, Къуран, ол, дейди, кёк бла сизни арагъызны кесген деп алай айтады. Сора айталла: ورجعوا إلى قومهم، فهنالك رجعوا إلى قومهم. Сора миллетлерине къайталла, дейди, джинле. فقالوا يا قومنا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. Эй къауумубуз, дейди, биз сейир Къуранны эшитгенбиз, дейди. Тюзлюкге, дейди, джарыкълыкъгъа чакъырады, дейди. Биз ийнаннганбыз анга, дейди. Джинле ийнаннган этелле, дейди, алайда. Биз анга, ولن نشرك بربنا أحدا. Мындан ары, дейди, Аллахха биз затны тенг этерик тюлбюз, дейди. وأنزل الله عز وجل على النبي صلى الله عليه وسلم: قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن وقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. Сора, дейди, Аллах Тагъала Къуранда бу Джин сураны тюшюрген этеди, дейди. Бу Бухариден келген лафз бу. Лафз деген контекстди бу. واللفظ الذي رواه مسلم والترمذي. Энди Муслим бла Тирмизи къайсы халда кёчюрелле бу хапарны? متفق مع هذا, мунга иттифакъ бар, дейди. Былай айтыргъа, бу тюз деб экиси да алай айталла, дейди. متفق مع هذا، ولكنهما زادا عليه في صدر الحديث. Алай болгъанлыкъгъа, хадисни ичинде, дейди, аллай сёз къошалла была, дейди. ما قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم على الجن ولا رآهم وانطلق في طائفة. انطلق في طائفة. Файгъамбар алейхиссалам не кёрмеген Къуранны, не кёрмеген джиннилени, дейди, не окъумагъанды алагъа джукъ, дейди. Джангыз джинле Къуран окъугъан кёргенле да, сора Къуранны юренип кетгенле деб алай айтады. قال في الفتح, сора Фатхуль Бариде, Ибн Хаджар Аскъаланини китабы, Шарх Сахих Бухари дейди. Ол сёз ючюн Бухарини Сахихине шарх этеди. فكأنما البخاري حذف هذه اللفظة عمدا، لأن ابن مسعود أثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم قرأ على الجن. Бухари, дейди, как будто специально кетерген, дейди, бу сёзню. хадисинден. Потому что Бухариде, дейди, толу тюз хапар келеди Ибн Масъуддан, Файгъамбар алейхиссалату уассалам джинлеге окъугъан этген эди, былай келеди, дейди. То есть кёрген этген, дейди, джинлени, джинле да аны кёрген этгенле. فكان ذلك مقدما على نفي ابن عباس. على نفي ابن عباس. Кеси да, дейди, Ибн Аббасны айтхан сёзюне отрицать этеди. لأن ابن مسعود أثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم قرأ على الجن. فكان ذلك مقدم على نفي ابن عباس، وقد أشار إلى ذلك مسلم، فأخرج عقب حديث ابن عباس هذا الحديث ابن مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أتاني داعي الجن فانطلقت معه فقرأت عليه القرآن. Нек десенг, Ибн Аббасдан келген хапар, Файгъамбар алейхиссалату уассаламдан эшитгенин айтады. Меннге, дейди, джёбелек джин келген эди, дейди. Сора мени чакъыргъанларында мен барып алагъа Къуран окъугъан эм, деп алай айтады. ويمكن الجمع بالتعدد. Аны да, дейди, бир кере болмай, талай кере да болургъа боллукъ, дейди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам бир кере окъумайын, талай кере да тюбеп окъургъа боллукъ, деп алай айтады. Энди былайда Бухари бла Муслимни, Тирмизини айтханына кёре, аладан бир тюрлю айтханы, Ибн Исхакъны башха тюрлю айтады. Ибн Исхакъ эртден намазны къылгъанла деп да айтмайды, эм да Файгъамбар алейхиссалату уассалам бла сахабала болгъанла деп да айтмайды. Нек десенг, ол кюн Таифден къайтып келген сагъатда Файгъамбар алейхиссалам къатында ким болгъанды? Зейд ибн Хариса болгъан. Джангыз бир адам болгъан. Зейд ибн Хариса болгъан. Сора Ибн Исхакъ не Ибн Масъудну да, не Ибн Аббасны да, не сахабала къатында намаз къылгъанларын айтмайды, дейди. Не дейди? قال ما رواية، قال، فأما رواية، أن رواية ابن إسحاق خالية عن الإشارة إلى أن كان يصلي بأصحابه، بل هي تفيد أنه كان يصلي منفردا. Ибн Исхакъны айтханы, дейди, сахабала бла къылгъанча айтмайды. Ибн Исхакъны айтханы, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам кеси къылгъанча айтады, дейди. وفي حين أن الروايات الأخرى ذكرت أنه كان يصلي بأصحابه. Амма ол бир риуаятла айталла, дейди, Файгъамбар алейхиссалам сахабала бла къылгъан деп, Бухари бла Муслим алай айталла. Экинчиси, أن رواية ابن إسحاق ليس فيها تفيد الصلاة بالفجر. Ибн Исхакъны айтханда, дейди, эртден намаз хапары да айтылмайды, дейди. Ол бир риуаятла не дейдиле? Эртден намазны къылгъан эди деп алай айтады. Да былайда къалай келишдиребиз ол сагъатда муну барысын? Бир-бирлерине къалай джыяргъа боллукъду? Ибн Исхакъ тюз болуп, Бухари да, Муслим да, Тирмизи да терс болгъан боллукъла. Огъесе Бухари да, Муслим да, Тирмизи да айтыргъа керек болгъан затланы керекли бир информация болмайын айталмайын къалгъанла. Огъесе Ибн Исхакъ бла ол юч мухаддисни сёзлерин бир-бирлерине байларгъа мадар бармыды? Анга къарайыкъ, сёз ючюн. Эм биринчиси не затды? Ибн Исхакъны айтханына кёре, Файгъамбар алейхиссалату уассалам Таифден джангыз Зейд ибн Хариса бла келгенди, дейди. Ол бирлери айталла, эртден намазда джамагъатны бла бирге къылгъанла, дейди. أن الصلوات الخمس لم تشرع إلا ليلة الإسراء والمعراج. Намазла, дейди, былай къарагъаныбыз болса, Файгъамбар алейхиссалату уассалам кёкге чыкъгъан сагъатда фарыз болгъанла. Алайды да. Кёкге чыкъгъан сагъатда фарыз болгъан эселе, Таифни кёзюуюнде имамланы кёбюсю, муаррихлени айтханлары, Файгъамбар алейхиссалату уассалам Таифге баргъан сагъатда кёкге чыкъгъынчын баргъанды, дейди, Таифге. Бир къауумла айтханла, Файгъамбар алейхиссалату уассалам Таифге баргъынчын кёкге чыкъгъанды деп айтханлары бар, дейди. Если Таифге баргъынчын кёкге чыкъгъан хапар тюз эсе, аланы сёзлеринде эртден намазны къылгъаны да тюз болады. Амма Файгъамбар алейхиссалату уассалам Таифге баргъынчын кёкге чыкъмагъан эсе, ол сагъатда Ибн Исхакъны айтханы керти болады. Нек десенг, ол сагъатда эртден намаз фарыз болмагъан, дейди. وإنما كان المعراج بعد ذهاب الرسول إلى الطائف، على ما ذهب إليه كثير من المحققين، فكيف يستقيم أنه كان يصلي الفجر؟ Эртден намаз Исра уал Миъражда болгъан эсе, ол сагъатда аланы айтхан сёзлери къалай тюз боллукъ десенг, тюз боллугъуну юсюне айтдыкъ да, если айтхан сёзлери Исра уал Миъраж Таифге дери болгъан эсе, ол сагъатда айтхан сёзлеринде хата джокъду, дейди. أما الإشكال الثاني فجوابه أنه يقال بأن حادثة الجن واستماعه للقرآن منه تكرر أكثر من مرة. Амма экинчиси, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам джинлеге тынгылагъаны, эм да джинле алагъа тынгылагъаны, Файгъамбар алейхиссалам джинлени кёргени бир кере болмагъанды, дейди, талай кере болгъанды, дейди. Бир кере болмагъанды, талай кере болгъанды, дейди. Ибн Аббасны айтханы, бир кере кёрмеген эсе да, айтханына кёре да. Сёз ючюн, былайда не дейди? ورويت مرة عن ابن عباس، ورويت بسورة، وأخرى من عند ابن مسعود، وكان منهما صحيح. Ибн Аббас бир затны юсюнден айтыргъа боллукъду, дейди, бир халда болгъан затны. Ибн Масъуд да ол бир заманда болгъанын айтыргъа боллукъду, дейди. Айтыргъа, бир кере келген сагъатда Файгъамбар алейхиссалату уассалам кёрмеген эди аланы, дейди. Экинчи кере келген сагъатында Файгъамбар алейхиссалату уассалам кёрген экен, деп алай айтады. Сора иман, муну Исра уал Миъраждан сора тюшгенди деп айтханла, эртден намаз къылгъан тюзге саналады. Исра уал Миъражгъа дери болгъан дегени Ибн Исхакъны сёзю тюзге саналады, дейди. Былайда не этебиз энди биз? Ол да тюзге саналып барыргъа мадар бармыды? Биз къалай ангылайбыз былайда? Бир немени айтдыкъ, талай кере тюбегенди десек, бир кере да кёргенди, ол бир кереге кёрмегенди дейбиз да. Неда бир кере болгъаннга санайыкъ, сёз ючюн. Хадисни хукмусунда аллай зат бар, сёз ючюн, джамагъат. Мынга эс бёлюгюз. Бир имам хадисде хапар айтады. Ол бири имам да ол хадисде айта келеди да, анга къошакъ къошады. Биринчи имамда ол хадис бу суратда келеди, ол бири имамда да хадис ол бир суратда келеди. Айтыргъа, иснадлары, цепочкасы да, передатчикле дейик орусча. Сора ала келген сагъатларында, дейди, ол къошакъны биз къачан къошаргъа эркинлигибиз бар? Сёз ючюн, Бухарийде дедик, Бухарийде барды, къошакъсыз келеди хадис. Муслимде къошагъы барды. Неда Муслимде къошакъсыз келеди, Бухарийде къошагъы барды. Къошакъ къачан къошулады? Если къошхан адам иснады сахих эсе, муснады, иснады, силсиласы тюз эсе, ол сагъатда къошакъ къошулгъан этеди, дейди. Ол себепден биз ол хадисде не этебиз? Бухари кёргенди, кёрмегенди деп сёз айтмагъанды. Тынгылап къойгъанды аны юсюнден. Бухари, эсгердигиз эсегиз, риуаятны айтхан сагъатыбызда, кёргенди неда кёрмегенди деп джукъ айтмагъан. Муслим кёрмегенди, дейди. Сора Ибн Хаджар Аскъалани да айтады, Муслим кёрмегенди дегенликге, Ибн Масъуддан алгъан риуаяты бла алады да, Ибн Масъуд кимди? Сёзюне таянылады Ибн Масъудну. Ол сагъатда Ибн Масъудну сёзюне таянады да, къошакъны къошхан этеди. Ол себепден бири кёрмегенди дегенлигине, ол бири кёргенди дегени, бири бир заманны юсюне айтыргъа боллукъду, ол бири ол бир заманны юсюне айтыргъа боллукъду, экиси да тюздюле деген магъанасын алай айтады. Ол себепден андан сора келген хапары, айтдыкъ да, джинлеге ийнанмай къояргъа эркинлик джокъду. Ол исламда келген, Къуранда келип айтылгъан зат, дейди. Сора анда да алай бир джорукъ бар. Исламда кёрюнмеген зат джокълугъун кёргюзтмейди, дейди. Кёрюнмеген зат джокълукъну кёргюзтмейди, дейди. Сёз ючюн, бусагъатда бизни токну джандырып тургъан, светни джандырып тургъан электричество бар да, сёз ючюн. Ким кёреди электричествону бусагъатда? Кёрмейбиз да, атомланы ким кёре алады? Къайдам, микробланы ким кёре алады? Биз анга кескин бир зат бла къарамасакъ, кёралмайбыз. Аны, сёз ючюн, алайды да. Неда адамны акъыл, мыйысыны ичинде акъылны ким кёре алады? Акъылындан шашхан адамны да, акъылы тюз адамны да сал, башлары бирчады да, сёз ючюн. Мыйларын бери ачсанг да, мыйлары да бирчады. Ичинде акъылы болгъан бла болмагъанын не бла ангылайса, аны кесин джюрютгенине кёре ангылайса да, сёз ючюн. Ол себепден бизде да не зат барды, не биз акъылыбыз, кёзюбюз бла тюртюлген затха, не да Аллахдан бизге хапар берилген затха ийнаннган бизде олду. Сора ахырында да келгени бу, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны ахырында ол Таифге барып, Таифде муратына джеталмай къайтханыны магъанасы да, ол Аллаху Тааланы анга бегитирге деп, хар заманда да сен сюйгенча болуп турлукъ тюлдю. Алай болгъанлыкъгъа, сюйген затынгда да, сюймеген затынгда да, сюйген кёзюуюнгде да, сюймеген кёзюуюнгде да, сен сюйгенча болмаса да, Аллахны буйругъу бла бола эсе, анга разы болургъа керексе деген магъанасын айтады. Амма былайда биз джин хапарына тохтатайыкъ, Аллах айтса. Дагъыда джинлени юсюнден бир кесек сёз айтсакъ, бусагъатда джинлеге ийнаннганла, Аллахха шукур, энди муслиманла да ийнанмайма деп айтхан болмаз. Алай болгъанлыкъгъа, джинлени орунларын былай кеслерини орнундан эсе мийик салгъанла барла. Ол да бир проблема. Джинлеге айры бир кюч бергенле. Джинлеге айры бир возможностла бергенле. Джинле как будто бы адамланы барын да къатышдырып къояргъа къолларындан келликди. Неда адамланы ичине кирип, болгъанларын къатышдырып, адам да къарыусуз, кеси кесине болушлукъ эталмагъан зат деген барысы терс ышанмалла, джамагъат, ала. Терс ийнанмакъды. Джинни адамгъа заран салыргъа къарыуу джокъду. Джангыз кимни барды? Кимни дини къарыусуз эсе, эм да акъылы къарыусуз эсе. Эки тюрлю категориягъа къоркъуу барды. Кимни акъылы къарыусуз эсе, кимни да, эм да дини къарыусуз эсе. Дини дегени, къуллугъун этмей эсе, Аллахха байлымлы тюл эсе, зикирлери джокъ эсе, анга къоркъуу барды джинледен. Нек десенг, ол прозрачныйды, орусча айтсакъ. Не тюрлю джандан келиб джин оюн этерге къолундан келген этеди. Амма Аллахха къуллукъ этген, Аллахны эсгерген, Аллахны джолунда тургъан адамгъа джин къатына келиб, неда анга заран салыргъа мадары джокъду. Заннун Мысри айтханлай, Аллахдан разылыкъ анга болсун, Заннун Мысри джинлени не болгъанларын, кимле болгъанларын кескин ангылатхан адамла, эм да джин ауруулары болгъанланы былай кёз ачыб джапхан чакълы заманны ичинде сау этген адамладан бири болады. Ол не дейди? Джинлени ичинде, дейди, аллай джыйылгъан джерлеринде, дейди, былай чюйресине айланыб келген джин болады, дейди. Сора соргъан этелле, дейди. Не болгъан сеннге деб алай соралла, дейди. Айталла, дейди, мунга адам заран джетгенди деб алай айталла, дейди. Эшитгенмисиз аллай зат? Адам зараны тийгенди деб мунга. Бизде не болады? Джукъ болгъанлайына баш тёгерек айланса, джин зараны тийгенди деб башлайбыз. Джин заран салгъанды мунга, заран болгъан, заран, заран, заран деб турабыз. Джинлени ичинде да барды, дейди, алай. Мунга адам заран джетгенди деб алай айталла, дейди. Адам заран къайсы адамдан джетеди? Кимни зикири бар эсе, ким Аллахха къуллукъ эте эсе, ким Аллах бла эсе, ким Аллахны унутмай эсе, анга келиб заран салгъан излеген джинни кесине заран тиеди. Сора чюйресине бурулуб, дейди, мунга адам заран джетгенди деб алай айталла, дейди. Алай айтады, заран тийгенледен болмагъыз да, дейди, заран джетдиргенледен болугъуз, дейди, джинлеге, дейди. Кесигизге заран тийдиргенле болуб айланма да, дейди. Кесинги чабдырыб ары да бери да. Заран джетдиргенледен бол, дейди, шайтанлагъа. Ол себебден бусагъатда ол окъуучула, ол охотники за привидениями, анда, аны юсюнде да ачха этгенле, хайыр этгенле, затла. Алагъа айтырыбыз, миллетни алдамагъыз. Миллетни алдамагъыз. Аллахны дини бла ойнамагъыз. Алайда. Миллетни Аллахны китабын окъургъа юрет, кесинге байларгъа юретме да. Миллетни зикир этерге юрет, джинден къалай сакъланыргъа керек болгъанын юрет, джинлери бла къазауат этерге чабма да. Ол себебден баягъы терслик андады. Биреулен айтады, Файгъамбар алейхиссалату уассалам заманында бар эди да, келе эдиле да, окъуй эдиле да зат деген. Хо, бар эди, кесине джукъ эталмай къалгъанла. Файгъамбар алейхиссалату уассалам окъугъан да болгъанды, тюкюрген да болгъанды, Алиге айтыб, дуа джаздыргъан да болгъанды. Алейхиссалату уассалам. Амма сизнича приёмла этиб, анда ачхагъа буруб, анда бизнес этиб, группаланы, уже бирер-бирер окъургъа эриниб, группаны джыйды, сеанс этди, сомчукъларын джыйды, ашырды, дагъыда экинчи сеанс этди, джыйды, ашырды. Ол дин бла ойнагъаннга санайма мен аны. Аллах Тагъала кеси тюзетсин барыбызны да. Эндиги хапары Файгъамбар алейхиссалату уассаламны муъджизатул Исраи уал Миърадж. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны кёкге чыкъгъан муъджизасы. Бу адам акъылы алмагъан затдыла, джамагъат. Муну ким ийнанады? Ким Аллахха ийнана эсе, ол ийнанады. Адам акъылына алаллыкъмы, адам бир кечени ичинде Меккадан Къудусха барыб, Къудусдан да джети кёкге чыгъыб, Сидратул Мунтахагъа барыб, анда да Аллахны кёрюб, анда джаханимни да, джаннетни да кёрюб, мёлеклени да тюбеб, барысын да кёрюб, сора кече орну суугъунчу ызына къайтыб келген десе, адам, бегимеген адам ишекли болады, джумушакъ айтсакъ да. А мушрикле этгенле, кюлген этгенле. Ха, энди заман джетди дегенле. Ары дери Файгъамбар алейхиссалам акъыллары кёлтюралмагъан затланы айтыб, не тюрлю сёзлерин да барын да оюб баргъан сагъатында тарталмагъанла. Амма кёкге чыгъыб тюшген дегенде, энди бизге шанс тюшдю муну ояргъа деб алай сагъыш этгенле. Энди уа, деб алай сагъыш этгенле. Энди уа бу совсем озуб кетди да деб алай этгенле. Сора айтады: يقصد الإسراء والرحلة التي أكرم الله بها نبيه من المسجد الحرام بمكة إلى المسجد الأقصى بالقدس. أما المعراج فهو ما عقب ذلك من المعروج إلى الطبقات السماوات العلى، ثم الوصول به إلى حد انقطعت عدم علوم الخلائق من ملائكة وإنس وجن، كل ذلك في ليلة واحدة. Исра уал Миърадж деген не затды? Кече. Исра деген кече джюрюген, Миърадж деген кёкге чыкъгъаннга айтылынады. Файгъамбар алейхиссалату уассалам Меккадан Къудусха баргъан. Къудусдан да кёкге чыкъгъан дейди. Кёкге чыгъыб, Аллах джаратхан затланы барын да билимлери бошалгъан джерге дери баргъан дейди. Сидратул Мунтахадан арысы Аллах джаратхан затланы, Аллахдан сора бир затны билими джокъду дейди. Сидратул Мунтахадан ары не барды, Аллах биледи джангыз деген. Не бир мёлек билмейди, не Джибрил билмейди, не Микаил, не Азраил, не бир да билмейди. Аны билген джангыз Аллах кеси дейди. Сидратул Мунтаха дегени крайний предел деген орус тилде. Пределден арысына не болгъанын Аллах да билген дейди. Пайгъамбар алейхиссалату уассалам алайгъа дери баргъан. Алайгъа дери барып, дейди, кече ызына къайтып келген, дейди. Аллахны да кёрюп, джаннет, джаханимни да кёрюп, мёлеклени да кёрюп, намазны да 50-ден бешге дери тюшюрюп, борчлугъун, сора ызына къайтып келген, дейди. Ол, дейди, магъанасы, дейди. وقد اختلف في ضبط تاريخ هذه المكرمة الإلهية، أكانت في العام العاشر من بعثته أم بعد ذلك. Бир къауумла, муну юсюнде бир кесек ихтилаф барды, къачан болгъан бу? Бир къауумла айтханла, 10-чу джылдан болгъанды Исра уал Миъраж, огъесе андан сора болгъанды деп алай айталла эди. 10-чу джыл дегенде файгъамбарлыгъыны 10-чу джылы. والذي رواه ابن سعد في طبقاته الكبرى أنه كانت قبل الهجرة ب18 شهرا. Ибн Саад Табакъат деген китабында айтханы, дейди, хиджра, дейди, Исра уал Миъраж, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам Мединагъа кёчерини аллы бла 18 айны алгъа болгъанды, дейди. То есть, джыл бла джарымны дейбиз да. 18 айны алгъа, то есть, бир джыл бла джарымны Файгъамбар алейхиссалам Мединагъа кёчгюнчю болгъан хапарды деп алай айтады, дейди. وجمهور المسلمين على أن هذه الرحلة كانت بالجسم والروح معا. Муслиманланы барысы да, дейди, алимлени, бу затда бир сёзделле, Файгъамбар алейхиссалату уассалам кёкге чыкъгъан сагъатда саны бла да, джаны бла да чыкъгъанды, дейди. Бир къауум риваятла барла, Файгъамбар алейхиссалам тюшюнде чыкъгъанды, джаны бла чыкъгъан сагъат деген, ол терсди. Джумхурул улама, алимлени барысы да, без исключения, ол къабыл этилген алимлени барысы да айтханлары, Файгъамбар алейхиссалату уассалам, дейди, саны бла да, джаны бла да чыкъгъанды, дейди. Сейирлиги. ولذلك فهي من المعجزات الباهرة التي أكرمه الله بها. Ол себепден, дейди, Аллаху Таала Файгъамбар алейхиссаламгъа берген муъджизатланы, сейир муъджизатланы биринден да буду деген. Муъджизат болгъан бла къалмайын, Аллаху Таала Къуранда сураны атын атайды, Исра. Аль-Исра деп сура бар да, орта алхамны аллындагъы сура. Аль-Исра деген кёкге чыкъгъанны хапарын айтады Файгъамбар алейхиссалату уассаламны. Бир къауумланы айтханлары, Файгъамбар алейхиссалату уассаламда муъджизат болуп джангыз Къуран болгъанды дегени, ол да терсди. Нек десенг, Файгъамбар алейхиссалату уассалам муъджизатларыны юсюнден китапла да джазылгъанла. Имамла, бир къауум имамла китап джазгъанла, аны юсюнден муъджизатларын санагъан экенле, барысы да иснадлары, дейди, сахих иснад бла келген кёп тюрлю муъджизатлары бар деген. Аладан бири Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа Къуран тюшгени. Аладан бири Файгъамбар алейхиссалату уассалам кёкге чыкъгъаны. Сейирди да, сёз ючюн, кёкге, джетинчи кёкге, Сидратул Мунтахагъа бир кечеге чыгъып, ызына келген. Бусагъатда бизде бир галактиканы бир галактикагъа къарасала, неда галактиканы ичинде, солнечный системаны ичинде джулдузлагъа, планеталагъа къарагъан сагъатда, арасында миллионла бла джылланы санайла. Световой джылланы, миллионла бла. Барысы ол биз биринчи кёкню ичинде сёлеше тургъанла барысында, сёз ючюн. А сен кёзюнг джетинчи кёкден. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисде не дейди? Бир кёк бир кёкню къатында, дейди, уллулугъу, джюзюк, дейди, къум тюзде атылгъан джюзюкню уллулугъу къалай эсе алайды деген. Сёз ючюн, пустынягъа бар да, къолунгдан джюзюкню теш да пустынягъа ат. Ол пустыняны уллулугъу, дейди, бу джюзюкден биринчи кёкден эсе экинчи кёкню уллулугъу алайды деген. Экинчи кёкню, ючюнчю кёк, ючюнчю кёк да экинчи, ючюнчю кёкден уллулугъу алайды деген. Тёртюнчюню да ючюнчюден анга кёреди, дейди. Хар бири бир-биринден алай уллуду, дейди. Кёзюгюз, ол уллулукъда, ол кенгlikде затда, сора башындан болгъан затда чыкъгъандан сора Сидратул Мунтаха болады, дейди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам барын да ётюп, Сидратул Мунтахагъа джетген этген деп, алай айтады, саллаллаху алейхи ва саллам. وأما قصة ذلك فقد رواه البخاري ومسلم بطولهما. Муну хапары, дейди, Бухариде да, Муслимде да узун хапар келеди муну юсюнден. Сидрат немени юсюнден, Исра ва Миъражны юсюнден, артыкъсыз да Муслимде аллындан башлап ахырына дери талай бетде хапар айтады муну. Файгъамбар алейхиссалату уассалам къалай чыкъгъанын, неге тюбегенин, къалай намаз къылгъанын, Буракъны келгени, андан сора кёкге чыкъгъаны, Муса алейхиссаламгъа тюбегени, джаннет кёргени, джаханимни кёргени, анда мёлеклени кёргени, Аллах Тааланы кёргени, Аллах бла сёлешгени зат. Буланы барын да Файгъамбар алейхиссалату уассалам къалай хапар айтхан эсе, ол хапарны Бухари да, Муслим да китапларында келтирген этелле. Энди аны барысын да айтып, заманны алмай, аланы ичинде не биз билирге керек затла не эселе, аланы айтайыкъ, дейди, Аллах айтса. وفيها أنه صلى الله عليه وسلم أتى بالبراق. Аладан бири, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа ол кече мавлудда къайсыгъыз эшитдигиз, дейди, Файгъамбар алейхиссалам кёкге чыкъгъан хапарын? Бир баш кече мен джукълаб тургъан, баш кечеми эди, мен джукълаб тургъанлай. Биригиз бир айт, сен бир айт. Къалай? Ха, бир баш кече Меккада мен джукълаб тургъанлай, мен илгенип уяндым, Джабраил къычыргъанлай. Ха, кёрдюм аны къатында ёре туруп бир Буракъ, айтды манга: «Я Расул, къабыл». Ха, аны кибик ариу халда джазгъан экен. Неме, муну джазгъан Чокъун афенди, Аллах рахматы, джаннети анга болсун. Ол да бизни мавлудда джазылгъан затла, бусагъатда мавлудну эшитселе, былай, о деп къазауатха кирелле. Не затындан къоркъаса аны? Ичинде текст несинден къоркъаса? Адам джюреги назик этерча. Аллахны, мен сабий заманымда эм биринчи Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сюйгеними себеби мавлудну окъугъанымда эшитген сюйгенме мен. Меннге ол сагъатда бир 5-6 джыл болгъан эди. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны мавлудун окъугъанда, анам окъугъан эди юйде, бир адамлары, бизни джууугъубуз ток уруп ауушуп къалады да джашлай. Сол сагъатда юйде былай мавлудну алдына артда дери окъугъан экен, тышындан бизге эшитдирип. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны эм биринчи танып, аны джюрегиме сюйюмю киргени ол назмуну окъугъанда болгъан эди. Себеп болгъан эди. Сора ол заманда, сабий заманда бир халгъа келгенем. Мен былай бир хал, сюйюм халгъа да, ол адамны, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сюйген халгъа. Артда Аллахны буйругъу бла Мекка, Мединагъа баргъанымда, чынг биринчи ол немеге чыкъгъаныкъда, ол Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа Къуран тюшген Гъарул Хирагъа, былай анга бара тургъанлайынга бери тикден былай берге, былай поворот бла бурулгъан эсе. Ма алайгъа келгенимде, ол сабий заманда къайсы халны сезген эсем, ол халны Аллах Тагъала сездирген эди алайда. Бирден-бирге. Ол сагъатха дери аллай халны мен сезмегенем. Къалай айтайым, былай джюрегинге сыйынмагъан бир сюйюм бар эди. Ма ол халны, ол сагъатдагъыны, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны хапарын эшитип сюйген халны, сабийлей. Алайгъа чыкъгъанымда сезгенем экинчи кере. Ол себепден бу джазгъан адамла да алай бош адамла джазмагъанла, джамагъат. Джюреклери бла джазгъанла. Иманлары бла джазгъанла. Сюйюмлери бла джазгъанла. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны юсюнден Бусирийге къара. Бусирийни китабын окъуп, адам кёзю джыламай къалмайды, неме. Бу Файгъамбар алейхиссалату уассаламны хапарын мавлудда джазгъан сагъатда. Андан сора былайда не барады? Буракъ келеди, дейди. وهو دابة فوق حمار ودون بغل. Ол, дейди, аллай бир джанды, дейди. Дабба дегени джанды, аллай, дейди. Эшекден мийик, дейди, къадырдан алашады, дейди. Бизде да мавлудда да алай джатады. Мийик эди эшекден бир аз, мийик эди къадырдан, атдан бир аз алаша, дейди да. Былайда не дейди? Эшекден мийик эди, къадырдан алаша эди деб алай айтады. Арабланы эшеклерин кёргенмисиз? Почти бизни атлачалла, мозаллы эшеклери бар. Мен Сирияда эшекни кёргенимде бек сейирсиннгенем. Уллу, мозаллы затла, атха тенг эшеклери бар. Не эсе, айтады: يضع حافره عند منتهى طرفه. وفيها أنه دخل المسجد الأقصى فصلى فيه ركعتين. Сора атласа, дейди, кюн чыкъгъан джерге дери бир атлама алай джете эди, дейди, немени, Буракъны. Сора ол халда къысха бир заманда Файгъамбар алейхиссалату уассалам Буракъны юсюнде Къудусха джетеди. Айтады: وفيها أنه صلى الله عليه وسلم دخل المسجد الأقصى فصلى فيه ركعتين. Сора аны ичине киреди да, дейди, межгитге, Акъсагъа, ичинде эки рекат къылады, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Акъса ол кёзюуде, джамагъат, оюлуб тургъан халда болгъанды. Акъса бусагъатдача ишлениб турмагъанды. Акъсаны ишлеген ким болгъанды? Умар ибн Хаттаб болгъанды, радияллаху анху, алгъыннгы халына келтирген Умар ибн Хаттаб болады. Бусагъатда чууутлула да, масонла дейик да, сёз ючюн, сионистле, Аллахны да ачыуу алагъа болсун. Къудусну, Акъсаны чачаргъа излегенлери да муслиман межгитинди ол. Алгъын муслиманла ишлемегенле да, ким ишлеген? Сулейман алейхиссалам ишлеген. Не? Огъай, дин джанындан муслиманды. Амма Мухаммад алейхиссалату уассаламны заманында муслиманла ишлемегенле да аны. Файгъамбар алейхиссалату уассаламдан сора ишленмегенди да. То есть, была кеслерин муслиманнга санамайла, биз башхабыз деб сёлешелле. Амма бизни ючюн Сулейман да алейхиссалам, Дауд алейхиссалату уассалам, Адам алейхиссалату уассалам, Ибрахим алейхиссалату уассалам, файгъамбарла барысы да муслиманлалла. Бизни ючюн аны муслиманла ишлегенле. Биз ийнаннган иманда муслиманла ала барын ишлеген. Ала къарагъан кёзде чууутлу ишлеген дейле аланы. Алай ол къояргъа излейди. Не ючюн? Муслиманла къуллукъ этген ючюн алайда. Къара, къалай алдайла кеслери кеслерин. Да ол сизни адам ишлеген эсе, сизни этигизден адам, сизни къаныгъыздан адам ишлеген эсе, не къояса аны? Не къояргъа излейсе бюгюн-бюгече? Тюбюн ары да къазып, бери да къазып. Нек десенг, тюбюнде былай излеген. Даджалны храмын алайда ишлерге излейле, оюп. Быланы немелеринде алайгъа не насколько межгит олду деген, алайгъа ол здание болмазгъа керекди вообще. Олду. Муслиманланы отбить эте къалгъан, муслиманла кетип къалсала да, алайгъа бармагъанлай, аны была ояргъа излейле, по-любому. Потому что аны орнуна Даджалгъа храм ишлерге излейле. Ол себепден былайда айтады, Файгъамбар алейхиссалату уассалам, дейди, киред да, дейди, алайда эки рекат намаз къылад, дейди. Риуаятлада биринде келеди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам, бизде Мавлудда да айтады, файгъамбарла къалмайын бары эки рекат намаз къылдыла, дейди да. Бу тарихде айтылынады, сиралада айтылынады. Файгъамбарла барысы да келип, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны имамчылыкъгъа салып, эки рекат намазны къылгъан экенле, дейди. ثم أتاه جبريل بإناء من الخمر وإناء من اللبن. Сора Джибрил алейхиссалату уассалам, дейди, эки сауутну алып келеди, дейди. Бир сауутда, дейди, чагъыр барды, бир сауутда, дейди, сют барды, дейди. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассаламны аллына салады аны, сайла деп алай айтады, дейди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам сютню сайлайды, дейди. Сютню сайлагъанда Джибрил алейхиссалату уассалам айтады: «قد اخترت الفطرة». Сен, дейди, тазалыкъны сайладынг, деген Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Умметине Файгъамбар алейхиссалату уассалам тазалыкъны сайлады, дейди. Сора андан сора, дейди, فاختاره عليه الصلاة والسلام اللبن. فقال جبريل: اخترت الفطرة. وفيها أنه عرج به إلى السماء الأولى فالثانية والثالثة وهكذا حتى ذهب به إلى سدرة المنتهى. Сора келгенде, дейди, хапарда, имам аль-Бухари, Муслимде да келгени, Файгъамбар алейхиссалату уассалам биринчи кёкде, экинчи кёкде, ючюнчю кёкде, хар кёкде да къайсы файгъамбарлагъа тюбегени барысы айтылгъан этеди. Сора ол халда, дейди, джетинчи кёкню ётген этеди, саллаллаху алейхи ва саллам. Сидратуль Мунтахагъа джетгинчи, дейди. Сора алайгъа джетеди да, дейди, ثم ذهب به إلى سدرة المنتهى وأوحى الله إليه عندئذ ما أوحى. Сора, дейди, Сидратуль Мунтахагъа келгенде Аллах анга аллай вахий берди, дейди. Ол вахийни Файгъамбар алейхиссалам болуп билгенле, дейди. أوحى إليه ما أوحى, напрямую. Аллах анга вахий берген, дейди. Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа. Бу къайсы сурада алгъан эдик биз муну? Наджм сурада алгъан эдик да, муну юсюнден, Аллах айтса. وفيها فرضت الصلوات الخمس على المسلمين. Ол кёкге чыкъгъан сагъатында алайда, дейди, беш уакъты намаз муслиманлагъа алайда борч болгъан, дейди. وهي في أصلها 50 صلاة في اليوم والليلة. Аны аслы, дейди, 50 намаз, дейди, кече бла кюнде къылыннган намазланы бешге этгенде, бешни къылгъанда 50 къылгъанчады, деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Муну хапарын энди билесиз да, Муса алейхиссалату уассаламгъа къайтып, Муса алейхиссалату уассалам бар да, Аллахдан тиле, бир кесек азайтсын намазларын, дейди, умметинг кёлтюраллыкъ тюлдю муну, дейди. 50 намазны ким къылаллыкъ эди сагъатда? 50 кере кюнде. Бирин ётдюре, бирин, алайса беш уакъты намазны бирин ётдюре, бирин тёлей, бирин эте, адам, муслиманла эте туралла. Энди хаман былай бегип тургъанла да, Аллах разы болсун, кёпдюле. 50 болса да бегип этип тургъанла да кёпдюле, сёз ючюн. Алай болгъанлыкъгъа къыйын болду. 50 кере бири бошалыргъа, бири бошалыргъа, бири келип тургъанды да, сёз ючюн. Сора Муса алейхиссалату уассалам айтады, бар, дейди, деп, ол халда 50-ден бешге дери тюшеди, дейди. Сора бешге келгенде, дейди, Муса алейхиссалату уассалам айтады, бар, дейди, Аллахдан тилен да азайтсын, деген, сени умметинг кёлтюраллыкъ тюлдю, деген. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады, мындан ары тилерге мен уялама, деген да, саллаллаху алейхи ва саллам. Мындан ары, дейди, азайтыргъа мен уялама, деген Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Сора ол сагъатда, дейди, Аллах Таала, «أحكمت فريضتي وخففت عن عبادي», дейди да. Намаз къайда айтылынады, Къуранда къайда джазылады, не деди, беш уакъты болгъан зат деб алай сёз болады. Адам хапары болмагъан адам. Адам не динни хапары болмагъанлай, не Файгъамбар алейхиссаламны хапары болмагъанлай, не окъумагъанлай, не бир зат билмегенлей, кесин былай бир культурный этерге кюрешиб, кесин бир ангылагъанча этерге кюрешиб, алайда бир-эки страницаны немеде, интернетде окъугъандан сора къайда барды, къайда барды. Сеннге къайда болгъанын ангылатыр ючюн бир сагъатда ангылатыргъа керекди, юнгурман. Сен мени да арытма да, кесинг да арытма да. Окъу да бир кёр къыйырдан бир кесек затланы юсюнден. Кесинг билмегенлейинге къычырыб нек тураса? Аллах Таала Къуранда айтады да, «أحكمت فريضتي», фарзымы мен бегитдим, дейди. «وخففت على عبادي», къулларыма да тынчайтдым дегенди. Тынч этдим дегенди, облегчить этдим дегенди. 50-ден أحكمت فريضتي, фарызлыгъы къалгъанды, дейди, амма дженгиллетген да этгенме, дейди. Аллах Тагъала Къуранда алай айтады. Сора Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам беш уакъ намаз къылгъандан сора, беш уакъ намаз буюрулгъандан сора Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа Джибрил алейхиссалату уассалам келеди. Джибрил алейхиссалату уассалам айтады: «Эй Мухаммад, — дейди, — Аллах меннге буюргъан экенди, сеннге беш уакъ намаз къалай къылыргъа керек болгъанын юретирге», — дейди. То есть бизни къылгъан намазыбызны Джибрил алейхиссалам юретген, джамагъат. Къара, къаллай сый береди Аллах Тагъала умметине. Джибрил алейхиссалату уассалам Файгъамбар алейхиссаламгъа юретиб, Файгъамбар алейхиссалату уассалам да бизге юретген къалай къылыннганын. Эртден намазда ненча рекагъат болгъаны, эртден намазда не окъулгъаны, кюн орта намазны рекагъатлары, кюн орта не окъулгъаны, экинди намазны рекагъатлары, ашхам намазны рекагъатлары, джатсы намазны рекагъатлары Аллахны буйругъу бла Джибрил алейхиссалату уассалам келиб Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа алай юретген. Ол себебден бизни этген намазыбыз, Аллах Тагъала бизден къалай излей эсе, алай къылабыз, джамагъат. Аллахха болсун махтаула. Кесибизча бир джол излеб тюл, былай этсем таб боллукъ болур эди деген тюл, Аллах ма былай излейме сизни къылыгъызны деб, Джибрил алейхиссаламгъа юретиб, Джибрил алейхиссалату уассалам да Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа юретиб, Файгъамбар алейхиссалату уассалам да умметине юретген эди. Ол себебден былайда, ولما كانت صبيحة اليوم التالي, экинчи кюнню тангында, дейди, айтыргъа, Файгъамбар алейхиссалату уассалам баргъан да этиб, келген да этиб, сора юйюнде Айша айтханлай, ол сагъатда Айша Файгъамбар алейхиссалату уассалам бла джашамагъан. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хапарындан айтады. Айша айтады, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам къайтыб келиб орнуна джатханда, дейди, орну суумай тура эди, дейди. Ол кёзюуде Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны юй бийчеси болмагъан. Хадиджа ауушхан, андан башха кишиге юйленмеген, саллаллаху алейхи ва саллам. Сора экинчи кюн тангында, дейди, وحدث رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس بما شاهد. Файгъамбарыбыз алейхиссалам чыгъады да адамлагъа хапар айтады кёрген затын, дейди. Кёзюгюз, кече неле кёрген Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Нени сюйюб этгенди, Аллахны саламы анга болсун. Аны ичинде сыйындыргъан да къыйынды адамгъа. Аллай бир затны ичинде тутуб, сёлешмей сыйындырыб тургъан да къыйын болады. طفق المشركون يجمع بعضهم بعضا ليتناقلوا هذا الخبر الطريف ويضحكوا منه. Алай этгенлей мушрикле джыйылалла, «Ха, не дединг, не дединг?» дейле, джыйылалла, дейди. Хапаргъа тынгыларгъа излейле. Нек? Кюлюр ючюн. Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа кюлюрге излейле. «О, кертими эди, о, учханмы этгенинг, алай этгенминг, былай этгенминг?» деб хапарла айталла. Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа айталла, «Джетдиригиз, — дейди, — хапарны хар кимге, — дейди. — Джетдиригиз, — дейди, — дженгилирек джетдиригиз. Миллет эшитсин, — дейди, — быланы Мухаммадлары нетиб айланнган, — дейди. — Къайры баргъанын, — дейди, — миллет эшитсин, — дейди. — Айтыгъыз, — дейди, — болгъаннга», — дейди. Сен, «الإنسان عدو لما جهل» деб бир айталла. Адам джауду джахиллигине, дейди да. Билмеген затына джауду, дейди. Сора хапарла айталла, миллетге джаялла, дейди, аны. وتحداه بعضهم أن يصف لهم بقايا بيت المقدس ما دام أنه قد ذهب إليه وصلى فيه. Сора энди заман джетди, дейле была. Энди заман джетди Мухаммадны тынч этерге. Бу кетди дегеннге озуб кетди, дейле, джыйылыб келелле да, олтуралла да, «Хы, энди, Мухаммад, кёкгеми чыкъгъанса?» «Хо, кёкге чыкъгъан хапар». «Анда сен Аллахха тюбегенсе да, хо, анда алай мёлеклени хапарын айтаса да, хо, джаннет, джаханимни айта, хы, кёргенме барысын», дейди. «Макъдисде барыб намаз этгенме дейсе да», дейди. «Хо», дейди Файгъамбар алейхиссалату уассалам. «Макъдисде намаз этгенме», дейди. Сора бир айтады, «Макъдисде намаз этген эсенг, сыфатла, — дейди, — биз кёргенбиз Макъдисни къалай болгъанын», дейди. «Къалай болгъанын айт бизге, — дейди, — Макъдисни. Бейтул Макъдис». Файгъамбар алейхиссалам болмагъанды ары дери Бейтул Макъдисде. А быланы бир къауумлары джолоучула болуб ётген этгенле былайтын. Бейтул Макъдисни ол кюн халын билген этгенле, къалай болгъанын. Сора айтады, «المقدس ما دام أنه قد ذهب إليه، والرسول حينما زاره لم يخطر في باله أنه يجيل النظر في أطرافه ويحفظ أشكاله وأعداد سواريه. فجلى الله له عز وجل صورته بين عينيه وأخذ يصفه لهم وصفا تفصيليا كما يسألون». Файгъамбар алейхиссалату уассалам Бейтул Макъдисге даже барса да, кече баргъанды алайгъа, Аллахны саламы анга болсун. Файгъамбар алейхиссалату уассалам Бейтул Макъдисни ичине кириб, аны къаллайды, ненча колоннасы барды, ненча терезеси барды, осу деб, анга къайгъы болмагъанды да, файгъамбарла келгенле, Буракъ болгъанды, алайда кёб тюрлю сейир затла болгъан, сёз ючюн. Сора Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа ол соруну соргъанларында, дейди, Аллаху Тагъала Бейтул Макъдисни кёзюне салады, дейди, ма былай. Кёзюнде кёреди, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Сора Бейтул Макъдис, дейди, кёзюнде бурулуб, Файгъамбарыбыз алейхиссалам хар колоннасына, хар къазыгъына, хар терезесине дери сыфатлап чыгъады, дейди. Ма былайда былай бар эди, ма былайда бу бар эди, былайда бу бар эди, былайда бу бар эди деп, алай айтып чыгъады Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Сора бир къауумла айталла, сен, дейди, муну хыйнынг бла билге боллукъса, деп алай айтады, дейди. Сен муну хыйнынг бла билге боллукъса, дейди. Энтда сеннге бир зат сорлукъбуз, аны билсенг, сен тюзюн айтаса, деген. Бизни, дейди, бир бёлек адамыбыз Шам таба кетгенди, дейди. Как раз ол Макъдисге баргъан джол бла кетгенле, дейди. Ала ызларына айланнганла, дейди. Къалайгъа джетгенлерин бир айт, деп алай айтады, дейди, бири. Сора Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтады, башында ма быллай тюе барды, аны ызындан ма быллай барды, аны ызындан быллай барды, быллай адамла, быллай адамла, бу кюн былайгъа келликле, деп айтады, саллаллаху алейхи ва саллам. Айтханыча, ол кюн келген этилди алайгъа. Алай болгъанлыкъгъа, мушриклени джумушлары тынчды да, хар заманда да сылтау этерик болса, да бу билгичеди да, бу хыйнычыды да, бу аны билгенди дейле, алай этип къоялла. وروى البخاري ومسلم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال. Файгъамбар алейхиссалату уассаламдан келген хадисни айталла Бухари да, Муслим да, Аллахдан разылыкъ болсун. فلما كذبتني قريش قمت في الحجر. Мени, дейди, Къурейш меннге ийнаныргъа унамагъанда, дейди, мен, дейди, Хиджргъа келдим, дейди. Хиджр дегени Каабаны аллына келеме, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. فجلى الله لي بيت المقدس فطفقت أخبرهم عن آياته وأنا أنظر إليه. فطفقت أخبرهم عن آياته وأنا أنظر إليه. Аллах, дейди, мен кёзюме Бейтул-Макъдисни салып, сора хар немесине къарап, дейди, сыфатын айтып бара эдим, дейди. Хар деталына. Былайда бу барды, былайда бу барды, былайда бу барды, деп алай айтады, дейди. وأما أبو بكر, амма Абу Бакр, радияллаху анху, ол кёзюуде танг атып, ол дау неме болгъан сагъатда, дауур заманда, Абу Бакр быланы къатларында болмагъан. Сора Абу Бакр, дейди, радияллаху анху, келе тургъанлай, муну аллына чабалла мушрикле, сюйюмчю айтыргъа. Нек десенг, эм бек джууукъ Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа Абу Бакрды. Эм да Файгъамбар алейхиссалату уассаламны айтханына ажымсыз ийнанып баргъан Абу Бакр. Сора не этелле? Эм джууугъуна барып, энди уа деп кюлюрге излейле мунга. Сора айталла, ишкемисе, джёнгеринг не деп айланады, деп алай айтады. А не дейди, дейди Абу Бакр. Айтады, ха-ха, дейди да, кюледи да бири. Кече, дейди, Бейтул-Макъдисге барып, андан да кёкге чыгъып, джетинчи кёкге дери чыгъып, ызына къайтып келген ол кечесинде. Эшитгенмисе ол хапарын, дейди. Сора ол айтады, кесими айтады ол хапарын, дейди Абу Бакр. Керти айтады, дейди. Кеси айтады дегенде, айтханыгъыз тюз эсе, дейди, аны не сейирлиги бар, дейди. Кёкден келген хапаргъа ийнанабыз да, мындан ары чыкъгъаннга неге ийнанмазгъа керекбиз, дейди. Ара, иман деген къалай кючлю затды да, сёз ючюн. Кёкден келген хапаргъа ийнанаса да, Аллах Тааладан келген хапар. Кёкден десе айта, ама кёк дединг, кёрдюнгмю, сен да ма кес-кесинги акъиданга терс бараса. Кёк деп биз бу кёкге айтмайбыз. Валлахи. Бу кёкню юсюнден бармайды. Бизни юсюбюзден басып тургъан кёк деген мийикден келген хапаргъа айтылынады. Ас-сама деген суму дегенден чыкъгъан. Суму деген мийикликге айтылынады араб тилде. Бизде кёк дегенликге, алада мийик дейле кёкге араб тилде. Ол себепден андан келген хапаргъа ийнанабыз да, дейди, мындан ары баргъанына биз къалай ийнанмайыкъ, деп алай айтады. Сора Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа Джибрил алейхиссалату уассалам келеди да, وصبيحة ليلة الإسراء, сора, алейкум салам, Исра уал Мирадж болгъан кечени эртденбласында, дейди, бусагъатда мен айтханча, Джибрил алейхиссалату уассалам тангында келеди да, дейди, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа. وعلم رسول الله صلى الله عليه وسلم كيفية الصلاة وأوقاتها. Намаз къалай къылыннганын эм да заманларын юретеди, дейди, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа. Къайсы заманлада къылынныкъды эм да къалай къылынады. وكان عليه السلام قبل مشروعية الصلاة يصلي ركعتين صباحا ومثلها مساء. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам беш уакъ намаз борч болгъунчу, дейди, эки рекагъатны эртденбла къыла эди, аллай бирин да, дейди, ингирде къыла эди, дейди. Эртденбла эки рекагъат, ингирде да эки рекагъат, дейди. كما كان يفعل إبراهيم عليه الصلاة والسلام. Ибрахим алейхиссалату уассалам этгенича, дейди. Энди былайда, Аллах айтса, джассыгъа не къалды бизде? Ха, заманыбыз джетерик тюлдю. Биз былайда тохтайыкъ, Аллах айтса. Келир дерсде сау-эсен болсакъ, иншаАллах, Файгъамбар алейхиссалату уассалам кёкге чыкъгъан муъджизасы магъанасы неди? Бизни алайда орнубуз къалайды? Эм да башха муъджизатларны юсюнден да, Аллах айтса, Муну юсюнден энди тюзюн айтсакъ, муслиманлада Аллахха ийнанама, файгъамбаргъа ийнанама, мёлеклерине ийнанама, кёкге чыкъгъанны деп къайдам деген болса, джамагъат, муслиманнга саналмайды ол адам. Абу Бакрны кёресиз да, иманы къалай болгъан. Не дейди? Кёкден келген хапаргъа ийнанабыз, ары чыкъгъанда неге ийнанмазгъа керекбиз, дейди. Сёз ючюн, меннге биреулен келе эсе, мен анга баргъанымда не сейирлиги барды? Алайды да, сёз ючюн. Иман деген олду. Ажымсыз ийнаннган, Аллахны разылыгъы анга болсун. Ол себепден, иншаАллах, келир дерсде, сау-эсен болсакъ, бу кёкге чыкъгъанны юсюнден кёп тюрлю затланы юсюнден сёлешген этерикбиз, иншаАллах. Хукмуланы, магъаналарын, муъджизат неди, муъджизатха биз къалай ийнаныргъа керекбиз, ийнанмагъан чоту къалайды, муъджизатха ушагъан затла, не затла барла, бизни дуниябызда тюрлю тургъан затла, ала затха, Аллах айтса, келир дерсде, сау-эсен болсакъ, аны юсюнден сёлеширбиз. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.